Mirad, hoy os traigo los liptos, también conocidas como piedras vivas, o cerebritos, por la forma que tienen sus hojas en forma de cerebro. Son originarios de Sudáfrica, requieren de 4 o 5 horas de sol directo para que florezcan, pueden crecer hasta 1 centímetro al año, y el mejor sustrato sería tierra más arena más grava. Requiere de riegos mínimos desde principios de primavera a principios de otoño, y en invierno se dejarían de regar. ¿Vosotros la incluiríais en vuestra colección? Mirad qué pasada de planta. Bonita, ¿verdad? Hacémoslo saber en comentarios qué os parece y si la incluiríais en vuestra colección. Nos vamos a ver